Shalom, mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan. Amin i ja pa pe kita ringan, Tuhan Dibata si tetap masu-masu kegeluhenta. Ope denga sibenaken sermonta, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. La erngadi-ngadi, tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ate kami reh Kam, Tuhan, ku bas pusuh perukuren kami, ngajari kami kerina anak-anakNdu, segelah kataNdu jadi ciken kami selaku serayanNdu guna pembarken kataNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Matius 17 ayat 24 seh 27, bagenda me kerna kata Dibata. Yesus nggalari yuren Rumah Pertoton. Kenca seh Yesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum, reh si ngutip yuren Rumah Pertoton jumpai Petrus. Nina man Petrus, "Gurundu nggalari yuren Rumah Pertoton ntah lang?" Erjabap Petrus, "Nggalar." Kenca Petrus mulih, Yesus leben mperkuanken ia nina, "O Simon, kuga nge iakapndu? I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip yuren ntah pajak? I bas rakyatna nari, ntah i bas kalak si deban nari?" Ngaloi Petrus, "I bas kalak si deban nari." E maka nina Yesus, "Adi bage, rakyatna la nggalar. Tapi gelah ola tondol ukur kalak e erkiteken kita, to lawes ku dano engkawil. Apai nurung si pemena itangkapndu? Uak babahna. I bas babahna idatndu kari duit pirak, cukup guna nggalari iurenku ras iurenndu. Buat duit pirak e, jenari galari iurenta." Si bage me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu Perawaten Inventaris Gereja, e me minggu si ngingetken kita nggejapken keleng ate Dibata. I bas kita ndaksiken keleng ate Dibata, i bas kita mbangun kiniersadanta, terutama i bas makeken peralaten Rumah Pertoton. I bas kita njaga kerina perlengkapen Rumah Pertoton e. Kai dage tanggung jawabta selaku anak-anak Tuhan? Sigejapken lebe bahwa Rumah Pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhenta selaku manusia si enggo itepa Dibata. Tuhu memang, bahwa kehadiren Dibata labo banci enda ibatasi saja i bas Rumah Pertoton ngenca. Sigejapken bahwa Tuhan Dibata e maha hadir. Tuhan Dibata hadir di mana pun, omnipresent. E maka, selaku anak-anak Tuhan, penting iakap kami uga kin kita njagai kebadian ras kebersihen gerejanta. Tentuna, sigejapken lebe adi kita engkelengi Tuhan Dibata, berarti kita engkelengi gerejana. Nggit kita pekena-kena kerna Rumah Pertoton, terutama kerna perawatan inventaris gereja e. Inventaris gereja, kai kin e inventaris gereja? Tentuna taneh, bangunan gereja, rumah PKPW, gedung KKR, ntah lit gedung serbaguna, ras isina kerina, ras si debanna. Si enda kepeken harus ipekena-kena. Ras adi banci min lit panitia, ntah pe timna, kerna perawatan inventaris gereja e. Gelah kai tujunna e mekap gelah ratur. Banci siperdiateken, apai dage, katakenlah, alat-alat ntah pe inventaris gereja e si mehuli denga, bage pe si enggo ceda, tentuna enda pe perlu nge ratur ibahan. Bagi Keluaran 27 ayat 20 seh 21, si isina uga kerna Tuhan Dibata mereken perentah man bangsa Israel, gelah matuhi perentah-perentah Dibata, guna pekena-kena Kemah si Badia. I ja kemahen Tuhan pe si Harun ras anak-anakna Kepeken harus namaken lampu i bas kemah perjumpan e, janah minakna pe minak zaitun si mejilena guna lampu e, si harus ipegara, mulai karaben nari seh erpagi-pagi. Gelah kai enda kerinana? Kepeken gelah terang kemah perjumpan e. Janah perentah enda harus idalanken bangsa Israel ras kerina kesusurenna seh rasa lalap. Ertina, kemah si badia si genduari kita ngatakensa Rumah Pertoton. Adi banci ula min gelap nari nge bage kapndu. Adi banci sipasang lampu otomatisna, gelah terang Rumah Pertoton e. Adi banci denga, ya, ntah lit turang seninanta si lit isempatkenna waktuna guna masang lampu e, e pe lebih mehuli kang iakap kami. Enda me tentuna tanggung jawabta selaku anak-anak Tuhan Dibata, si nggit ertanggung jawab pekena-kena Rumah Pertoton. Arah invokasionta Masmur 84 ayat 2. Enda me Masmur anak-anak Korah. I ja tedeh kal atena man rumah Dibata. Keleng kal atena rumah Tuhan si Mada Kuasa. Igejapkenna seh kal sangapna kalak si tading i rumah Tuhan e. Banci ia lalap rende muji Tuhan, igejapkenna madin sada wari i bas rumah Tuhan asangken 1000 wari i bas ingan si deban, madin tedis i bas gerbang rumah Dibata asangken ringan i bas rumah kalak jahat. Tek ia bahwa Tuhan Dibata kap matawari ras ampang-ampang, si tetap lalap katawari pe nemani kegeluhenna. Enggo ibereken Tuhan kehamaten ras lias atena. Kepeken Tuhan Dibata e la Ia rahan-ahan mereken si mehuli man kalak si ngelakoken si ngena atena. Kata kuncina i jenda e me kap malem ate kalak si tek man Tuhan si Mada Kuasa. Uga kerna kita, tedeh nge ateta nandangi Rumah Pertoton? Pasti ari, me bage akapndu. Tapi, erkiteken situasi pandemi COVID-19 enda, amina seh asa genduari lenga kita ku Rumah Pertoton. Ntah enggo kita ku Rumah Pertoton, tapi meningkat lalap pandemi COVID-19 enda. Dungna, kebaktin mandiri kita i rumahta. Bage pe banci saja arah online. Alu cara kai pe si nilakoken kita i bas nembah muji gelar Tuhan, tentuna la mengurangi maknana kita ersembah ku Tuhan Dibata. Tetap erdeherna kita ku Tuhan Dibata i bas kita nembah muji gelarNa. Arah pengataken bujurta, ende-enden pujinta man baNa. Ertoto kita ngoge Kata Dibata, megiken Kata Dibata. Si enda kerinana jadi asamta nggeluh, gelah idatken kita kemalemen ate, damai sejahtera Kristus tetap ngiani i bas pusuh perukurenta. Rumah Pertoton e tentuna pe jadi baginta, gelah kita merasa memiliki Rumah Pertoton e. Arah bahan ogenta, Keluaran 39 ayat 32 seh 43. Kemah Suci, Kemah Perjumpaan, bahasa Ibrani Miskan, ertina tempat tinggal Allah, yaitu tempat ibadah sentral yang mampu dipindah-pindahkan. Tupung si e kalak Israel enggo ndahiken kerina dahin Kemah Perjumpaan si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Teridah maka kalak enda lit ketaatenna man Tuhan Dibata, i bas matuhi kai si enggo ikataken arah Musa selaku pemimpin bangsa Israel. Teridah pe, lit kerjasama si mehuli erkiteken i bas mbangun Kemah Perjumpaan e. Labo dahin si murah kal idahiken, tapi teridah i je penampa Tuhan Dibata si ngarak-ngarak kegeluhenna kerinana, maka dung me Kemah Perjumpaan enda. Kita pe, ntah paksana mbangun Rumah Pertoton, ntah gedung KKR, ntah rumah PKPW ras si debanna, sigejapkenlah, adina lit kerjasama si mehuli, ketaaten man Tuhan Dibata pasti dung. Si ibangun kita enda kerinana, marilah tetap siinget. Enda kerinana guna kemulian gelar Tuhan. Panitia si enggo terpilih pe, marilah tetap idukung arah toto, ketetapen ukurna selaku panitia, bahwa Tuhan Dibata si nampatisa, ola mbiar i bas kerina proses pembangunen-pembangunen bas gerejanta enda kerinana. Dibata pasti si nampati. Sekali nari, lit kerjasama si mehuli, ketaaten man Tuhan tek kita, bahwa Tuhan Dibata pasti ncukupken kerinana. Adi bahan khotbahta Matius 17 ayat 24 seh 27, arah bahan renungenta enda Yesus jadi contoh usihen i bas nggalari iuren Rumah Pertoton. Aminna Ia Anak Dibata, tapi tetap icidahkenNa diriNa gelah ola jadi batu sandungen. Tuhan Yesus tetap taat i bas nehken tanggung jawabNa nggalar iuren. Situhuna memang kewajiben i bas nggalar iuren ntah pe pajak enda enggo itetapken i bas jaman Musa guna pendamean, nggalar man Tuhan tukur kesahna gelah ola ia dat bahaya. Banci kari ioge kita i bas Keluaran 30 ayat 12, bage pe guna perbekalen Rumah Pertoton. I bas Keluaran 30 ayat 13. Nggalar iuren enda ipungut setahun sekali man dilaki si umurna 20 tahun ku das. Si tujunna guna pemeliharan Rumah Pertoton. I bas nggit saja pe nggalar iuren kepeken Tuhan Dibata sendiri tetap memelihara kegeluhen Tuhan Yesus ras Petrus. Teridah i je Tuhan Yesus nuruh si Petrus gelah ku dano ngkawil. Kai kin ertina i jenda? Lit usaha si ilakoken gelah nggalar iuren. I bas babah nurung si dat Petrus si pemena. Lit kepeken i jenda duit pirak. Luar biasa pemeliharan Tuhan Dibata man Yesus ras Petrus, cukup kepeken guna nggalar iuren enda. Bage pe, iuren-iuren i bas gerejanta. Adi banci memang sigalari ka, lit si ngutipsa enda pe enggo puji Tuhan, nggit ia ngingetken kita. Gelah kai kepeken erdalan program-program gerejanta, ratur kerna program-program gerejanta i bas dahiken Tritugas Gereja. Arah temanta nehken tanggung jawab nandangi Rumah Pertoton. Uga carana kita nehken tanggung jawab nandangi Rumah Pertoton? Marilah gejapken bahwa Rumah Pertoton e sekali nari lambang kehadiren Tuhan Dibata si tetap lalap megiken isi pertotonta. Rumah Pertoton e tentuna harus ipekena-kena i bas kerina inventaris bas gerejanta. Ise kin si pekena-kenasa? Tentuna arah timna, ntah pe pengurusna, enda lebe si ertanggung jawab. Kenca si e maka kerina ngawan ni perpulungen, kerina kita anak-anak Tuhan, marilah tetap memperdiateken kerna Rumah Pertotonta. Janah sigejapkenlah bahwa Rumah Pertotonta enda pe labo hanya bangunenna saja si teridah, tapi terutama i bas pusuhta. 1 Korintus 6 ayat 19 ikataken, "La kin itehndu maka kulandu e me Rumah Pertoton Kesah Si Badia, si ringan i bas kam dingen si ibereken Dibata man bandu? Dirindu e labo kam empuna." Tentuna, aminna pe i bas pandemi COVID-19 enda, marilah tetap terus kita mbangun hubungen persadanta ras Tuhan Dibata i bas Rumah Pertoton Kesah Si Badia si enggo ringan, tentuna enda i bas kegeluhenta. Bage pe marilah lit prinsip i bas geluhta, tutus kita i bas si kitik, gelah ipercayaken Tuhan Dibata si terbelinen man banta, setia dalam perkara kecil terlebih dahulu, baru dipercayakan dalam perkara besar. E maka, selamat kita i bas nehken tanggung jawab nandangi Rumah Pertoton Dibata si masu-masusa ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, arah katandu si enggo ibegiken kami. Tuhan Dibatalah si masu-masusa, si menyempurnakensa kerinana i bas kami pembarken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin.